elas koos üks väike tüdruk, ta nimi oli Punamütsike. Punamütsikene vanaema on haigeks jäänud. Vii talle kooki ja jooki. Hea küll, ema. Vaata, et sa teed kõrvale ei lähe ja kellegi võõraga ei räägi. Punamütsike ütles korvi ja hakkas vanaema juurde minema. Punamütsike kindis mööda metsarada. Äkki nägi hunti. Oi, tere! Ohoo, Punamütsike, mis sina siin metsas teed? Ma lähen kooki ja jooki vanaemale viima. Ta on haigeks jäänud. Assoo, vaata kui ilus. Mine ikka vaikselt jalutades ja vaata ringi ka. Hunt pani plagama mööda metsateed. Vanaema majani jõudes tegi ta oma hääle peenikeseks ja ütles: Vanaema, mina tulin. Vanaema tuli uksele ja ehmatas ära. Hunt! Hunt aga neeras vanaema ühe ropsuga alla. Samal ajal jalutas Punamütsike mööda teed. Oi, kui ilusad lilled siin kasvavad. Kui Punamütsike jõudis vanaema majja, koputas uksele. Vanaema häält tegev. Hunt hüüdis. Tule sisse, uks on lahti. Hunt oli vahepeal vanaema voodisse heitnud. Vanaema, miks sul nii suured silmad? Etsin paremini näha. Vanaema, miks sul nii suured kõrvad on? Etsin paremini kuulda, mu kallis lapsuke. Vanaema, miks sul nii suured hambad on? Etsin paremini ära süüa. Hunt kargas voodis püsti ja neelas Punamütsikese alla. Siis aga heitis uuesti magama. Samal ajal tegi jahimees metsas lükke. Lähen jalutan natuke. Jahimees jalutas vanaema majani. Kuulis imelikku norskamist. Vanaema ei norska tavaliselt nii kõvasti. Uurin äkki seda lähemalt. Tohoo, tonti, see küll vanaema pole. No vaatame siis seda asja. Ta sikutas magava hundi õue. Kus mu kärid on? Kae, vaatame, mis siit välja tuleb. Jahimees leikas hundi kõhu lõhki. Oi, kui tore on valguse käes olla. Vanaema! Punamütsike, sina ka elus ja terve. Jahimees toppis hundi kõhule kive täis ja õmbles hundi kõhu uuesti kokku. Tulge, lähme kurja hundi juurest ära. Lähme metsa, teeme lõket. Ja nii läksid jahimees, vanaema ja Punamütsike ära. Jätsid hundi kive täis kõhuga õuele magama. Hunt magas tükk aega. Ja kui ta tõusis, oli tal kohutav jänu. Ma tahan nii väga juua. Ka võiks juua saada. Kivi taga oli nii raske.
et ta kukkus kaevu ja uppus ära. Punamütsidega vanaema ja ema elasid rõõmsalt koos.